Zapraszam Was dzisiaj na warsztat florystyczny, na którym pokażę, jak przygotować flower boxa z kwiatów letnich. Krok po kroku pokażę, jak przygotować pudełeczko i w jaki sposób układać kolejno rośliny. Ja dzisiaj przygotowałam dla Was do naszego flower boxa piwonię, piękną lawendową eustomę, gałązkowego goździczka. Oczywiście nie może się obyć bez bardzo modnego eukaliptusa, gałązeczki pistacji, które będą świetnym wypełnieniem, jak również białą różę, lepidium, rumian i gałązeczki phloxa. Jak zacząć? Oczywiście zaczynamy od pudełeczka. Wieko pudełeczka wykorzystałam sobie, nie będzie to zamknięciem naszego pudełeczka, wykorzystałam sobie jako podłożenie pod podstawę. Zazwyczaj mają flower boxy tutaj sznureczki, a jeżeli ich nie ma, to możemy sobie potem przewiązać ozdobną kokardę. Następnie wycinamy sobie kawałek celofanu. Dlaczego? Właśnie po to, że jak będziemy umieszczać nasączoną uprzednio gąbkę florystyczną, przeznaczoną specjalnie do ciętych kwiatów, żeby nam to pudełko nie przemokło, ponieważ pudełka zazwyczaj są papierowe, no i jak wiadomo, mogą nasiąknąć szybko wodą. Także umieszczam w pudełku dwie gąbki. Świetnie nam się mieszczą obie koło siebie. Patrzymy, żeby tutaj ta folia była ponad pudełeczko, żeby nam się tam gram wody nie dostał, ponieważ potem pudełko przesiąknie i będzie nieatrakcyjnie wyglądać. Następnie docinamy folię, tak żeby troszeczkę wystawała ponad pudełko. Tak jak wspomniałam, uważamy, żeby ona została na zewnątrz, nie była gdzieś powgniatana do środka, żeby się nie dostała między folię a pudełko woda, bo cała nasza kompozycja straci na urodzie, jak pudełko będzie całe w plamach. Docinamy sobie gąbeczkę. Zaraz zwrócę uwagę na to, jak wysoko. Zwracam uwagę na to, żeby, proszę spojrzeć, żeby troszkę tej gąbki było tutaj widać, tak mniej więcej na grubość palca, po to, że jak potem będziemy wkładać gałązki na przykład eukaliptusa, żeby nie trzeba było wkładać ich tak od góry jak do wazonu, tylko żeby można było ładnie położyć go, żeby nam się ładnie kłaniał w koło pudełka, czy mniejsze, czy większe gałązki w ten sposób. Dlatego zwracam szczególną uwagę na to, żeby tą gąbeczkę przyciąć, lekko wystającą zostawić ponad pudełko. Docinamy to, co nam wystaje. Troszkę wydawałoby nam się za dużo, możemy przyciąć świetnie nożykiem, malutki, może być i do gąbeczki, i do ziemniaków, także bardzo przydatny i na pewno każdy w domu znajdzie. I tak przygotowane pudełeczko możemy zacząć ozdabiać. Od czego zaczynamy? Ja zawsze zaczynam od wytyczenia sobie obręczy w koło pudełka, czyli ułożenia zieleni, czyli podkreślenie jakby tego naszego bukietu. Nigdy nie zaczynam od środka, ponieważ mi przynajmniej jest łatwiej układać kwiaty właśnie zielone w ten sposób, ponieważ tę całą kompozycję mam cały czas przed oczami i widzę doskonale jej kształt. Teraz przycinam sobie gałązki eukaliptusa i tak jak wspomniałam, obkładam dookoła pudełka. I zwracam uwagę, że nam ładnie to zielone tutaj leży w ten sposób. Nie jest wsadzony tak na sztort, nie odcina nam kompozycji w ten sposób, ponieważ jak zobaczycie potem, jak skończymy kompozycję, że będzie bardzo ładnie wypełniać i podkreślać naszą kompozycję. Wykorzystuję praktycznie wszystkie gałązki. Te dolne elementy, jak są listeczki na dole, usuwamy, ponieważ łodyga, którą wprowadzamy do gąbki, musi być czyściutka.
i układamy dookoła zielone. Jak wspomniałam, oczyszczamy zbyt dużą ilość liści i dekorujemy. Na tą chwilę nasze pudełeczko wygląda w ten sposób. Jest ułożona dookoła, jest okrąg z eukaliptusa i kolejną czynność, jaką wykonam, to jest naprzemiennie podokładam poprzycinanych na krótko gałązek pistacji. I to ta sama zasada, czyszczę dolne gałązki, większe zostawiam sobie jeszcze na później, bo na pewno pomiędzy, jak będę chciała wypełnić przestrzenie pomiędzy kwiatami czy liśćmi, to jak najbardziej nam się oczywiście przyda. Nie jest to robione tak raz przy razie, żeby było bardzo mocno upchane tym zielonym, tylko po prostu pomiędzy eukaliptusy, które wcześniej włożyłam, uzupełniam przestrzenie, które wydają się być wolnymi. I teraz tak przygotowany flower box zaczynam go dekorować kwiatami. Tak jak wspomniałam, przygotowałam sobie róże, które oczywiście czyścimy z liści, bo te liście są nam niepotrzebne we flower boxie tutaj, w tej gąbce. Zachowają one wtedy dłużej świeżość. Robię sobie to w ten sposób, ponieważ naprzemiennie będę układać kwiaty, potem będę wypełniać jeszcze piwonią i eustomą. Zaplanowałam tego flower boxa w kolorystyce różowo-biało-lawendowym. Kolory bardzo lekkie, pastelowe. Oczywiście wszystkie kwiaty ścinam pod skosem. Czasami zdarzy nam się w paczce, że mamy taką różyczkę, która ma jakby odgniecione płatki, co nie znaczy o nieświeżości kwiata, tylko po prostu o jego odgnieceniu, więc śmiało możemy te gorsze płatki usunąć, co nie zaszkodzi naszym różom. I teraz tak, dokładamy przepiękną piwonię. Na ostatnimi czas najpiękniejszy kwiat lata. Szczególnie ostatnimi, zawsze piwonia była królową letnich kwiatów. Troszkę poprzesuwamy. O. Wszystkie kwiaty ścinam na miarę takiej niezbyt długiej, nie zostawiam na takiej niezbyt długiej długości, po to, żeby nie męczyć i nie męczyć się i kwiatów wpychaniem jak najbardziej do gąbki głęboko. W tej chwili wygląda nasz flower box w ten sposób. Dalej go będziemy uzupełniać lawendą, pistacją i kolejnymi dodatkami. Także te kawałeczki pistacji, które nam pozostawały, świetnie nam posłużą jeszcze jako zielona baza, którą umiejscowimy między kwiatami. Nie przeszkadza, że troszkę nam ta zieleń będzie wystawała, dodaje to też uroku. W dalszym ciągu tworzenia naszego flower boxa będę dodawała goździki gałązkowe, które można sobie śmiało dzielić z dużej gałązki na drobniejsze i dokładać kolejno tam, gdzie nam pasuje i gdzie jest taka potrzeba. W tej chwili nasz flower box wygląda w ten sposób. I jest jeszcze miejsce pomiędzy kwiatami, żeby śmiało dodawać kolejne. I tutaj już na tym etapie zacznę dodawać piękną lawendową eustomę. Wyjątkowy, piękny, delikatny kolor. Dość rzadko spotykany w sprzedaży. Tak samo pączki wykorzystujemy, je wystawiamy jakby troszkę wyżej, więc proszę zobaczyć, jakby ta kompozycja dostaje takiej lekkości.
Jest taka frywolna. Kwiaty są delikatnie rozrzucone. I wszystko się nam tutaj idealnie komponuje i kolorystycznie. Proszę spojrzeć na prawą stronę, ułożoną tutaj eustoma z pąkami, a tutaj jeszcze ta niewykończona, także różnicę widać. Mnie się podoba i mam nadzieję, że Wam też się spodoba. Takie kolorki wesołe. Powiedziałam nawet, że smaczne. Kojarzą mi się z dobrą porcją lodów. Tak, i na pewno kwiaty zrobione we flower boxie stoją znacznie dłużej jak w wodzie, ponieważ ta gąbka zabezpiecza przed gniciem. Kwiaty są krótko przycięte, więc mają jakby krótszą drogę do czerpania wody. Proszę spojrzeć, dodałam teraz tutaj lawendy. Nie lawendy, tylko tej lawendowej eustomy. Dodałam pąki i ta nasza kompozycja nabrała lekkości. A jeszcze tak bym tutaj, aż mi się prosi, żeby dołożyć troszkę gałązek eukaliptusa. Także utniemy trochę takich gałązek już z owocami. I myślę, że to będzie już cudo. Pamiętamy, że oczywiście wszystko to, co jest na dole, czyścimy, żeby nam tam nie przeszkadzało w gąbce, żeby sobie te wszystkie roślinki piły wodę na tyle, ile potrzeba. Jak na przykład zachować świeżość takiego flower boxa na dłużej, jak uzupełniać wodę, bo wiadomo, że wszystko odparowuje. Woda też z gąbki ścieka na spód. Więc ja mam taki sposób, że na przykład uzupełniam sobie tutaj wodę ze szczykawki. Jest łatwiej wprowadzić, wcisnąć w każdej części tą wodę. Z prawej strony, z lewej. I gąbeczka jest wtedy mokra długi czas. Proszę spojrzeć. I jak Wam się podoba? Także zachęcam do spróbowania zrobienia samodzielnego flower boxa. Ja tylko podsumuję, że do dzisiejszego flower boxa użyłam pudełka średnicy około 18 cm. Następnie do tego dodałam 2, 4, 6, 8 białych róż, 3 piwonie i 2 gałązki eustomy. No i taką jedną gałązkę eukaliptusa porządną i 2 gałązki pistacji. I mamy gotowy bukiet, za który naprawdę musielibyśmy zapłacić dość sporo w kwiaciarni czy pracowni florystycznej, a kupując kwiaty osobno możemy sobie sami stworzyć taki bukiet, jaki sobie wymarzymy. Także polecam i zachęcam serdecznie. A jeżeli chciałbyś zobaczyć, dowiedzieć się też więcej, w jaki sposób wykonać tego flower boxa, jak zamoczyć gąbkę, jakie są techniki moczenia gąbki, doboru kwiatów, zapraszam serdecznie i odsyłam do naszych warsztatów florystycznych. Obserwuj nasz kanał Kasia Florystka, a tam na pewno znajdziesz informacje, które będą Ci do tego potrzebne.